sa DCGV. Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza. Pag tigdodoon ng tatay, nagkukusog ang audio. Pero pag tig-release mo, maluya. Try, maton mo Naririnig mo. Oy, marahay na pagkaw do mga tugang. Mainit-init na pagkahapon. Lang init daw pa nagluluwas. Hindi ka nantig magluwas para di ka mainitan. Ay, marahay na pagkauto sa mga nag-aantabay ngunyan na sa samuyang DZGV News Online, ang samuyang official Facebook page. Paki-like and share man kan samuyang official Facebook page ang DZGV News Online, siring man ang samuyang YouTube channel. Sabi ko na sa imo, tatay, may matext hanggang sa kuya, day ka ngayon magluwas kung abo mainitan. Ara mo kung si saan nag-text. Si Madam Ni Antibula. Hoy, sa gusto mong magpaabot ng mga mensahe, pwede ka mong mag-text sa kuyang number na 0915-415-4899. And sa kuyang talk and text na number na 0909-543-4660. Hoy, maray na ito kay Ate Rosemary Nieva Lorilla. Naghiling da po siya watching from General Trias, Cavite. Oy, niyang ka na pala dyan, ate. Maray na uduman kay Sir Joseph Nares. Medyo dakol-dakol naman na nag-positive sa COVID-19 digdi sa Legazpi, basado ini duman sa newly reported cases kan June 16. So mga tigpadaray ng mga samples kaso hapon. And ngunyan nagluwas. 75 kay niyan hali sa probinsya kan Albay. Kung saan 41 ang kaso sa COVID-19 sa Legazpi City. Grabe mantinidong halakawan kaso kan COVID-19. Mantang 8 sa Daraga, 8 sa Tabaco, tig-4 ang Libon and Santo Domingo, 3 digdi sa Pulangi, siring man ang 2 sa Bakakay. Tigsararo man ang Kamalig, Ginubatan, Malilipot, Manito, Asin, Rapo-Rapo. Ano daw ang pwede tang gibuon, tanganing sa mga din nagsusunod, magsunod na. Pwedeng sa mga opisyalis dyan, magdara na ki Giyoy, pamiknit. O, igwamo ni na nairehistrong 26 na kaso sa probinsya kan Camarines Norte, 44 sa Camarines Sur, wara sa Catanduanes, sa 18 sa probinsya kan Masbate, and 55 dyan sa probinsya kan Sorsogon. Pero basado ka sa bago sa interview kay Governor Cheese na day pa man pano. Dahilan ta na sa 38% pa lang kan COVID-19 facilities dyan sa Sorsogon ang nagagamit. Igwanin 101 na reported na recoveries maraining bareta. Konsein 34 kay ni Anhali sa Albay, 31 sa Camarines Sur, 2 sa Catanduanes, 23 sa Masbate, and 11 sa Sorsogon. Igwamanin na nagadan na tulong persona na nagresulta sa 493
na nagadan kan COVID-19 digdi sa Bicol region pagpuon kan magkaigwan ni nagpositibo digdi sa satuyang rehiyon. Tapos na ang araw ng hirap at gutom. Swerte ka. Sabi ni 8488, sabi na Ma'am Angel, ang mga nasa pila po ng rasyon ng tubig, nakatuwalya sa uli, at mga naka-short shorts ay sanay na daw sila pumila sa Manila. Pero pati ba naman dito, problema pa sa tubig? Oy, Aramindo, talagang mapagal pag wala tubig. Ako nga ni, grabe na ang pagtios ko. Ka mga namamatian kong i-on. Igunin po si Mayor Noel Rosal manungod dyan sa sa tubig dyan. Oy, bago ko tabi pala na malingawan, speaking of tubig, may gusto lamang po akong i-share para sa gabos. Para sa mga bago, as in first time na mamis, ulay kita. Sabihin ko sa imo, this spirit is going to blow by super fast. Ngunyan, garadeng katapusan ng banggiya sin Aldao. But trust me, bago mo maaraman, they'll be reading, walking, then running, then going to school. Kaya i-treasure mo ang kada minuto sa imong aki. The first word, the first steps, the sounds, enjoy everything. As in itao mo sa iyan gabos, they're surely worth only the best to keep them safe and healthy. Arog kan Wilkins distilled. Ang water na most recommended kan mga doktor and distilled in 8 steps. You're worth a Wilkins, a product of the Coca-Cola Company. Ayan, sabi digdi, speaking of tubig, update from Mayor Noel Rosal sa paagikan sa iyang Facebook post. Sabi niya, update PhilHydro, ongoing pa repair nila. Humingi na muna tayo ng tulong sa mga LGUs para sa fire trucks nila to augmenta ang water distribution natin. Salamat po sa mga mayors and BFP nila. Oy, apera ka iyan. Minailing mo na akong post ni Mayor, ni Congressman na Pido Garbin. Sabi digdi, post ni Mayor, bakon? Ni Congressman Pido Garbin, sabi niya, 2 hours ago, kausap natin si Director Perdigon of Bureau of Fire Protection to augment water distribution and Legazpi. Kay Bananigdi and BFP Tabaco, Santo Domingo, Camalig, Daraga, and Ginubatan are being mobilized. Ayan na, matarabang na nagagadanin tabang si Congressman Pido dyan sa BFP sa paagi ni Director Perdigon na sumanga kataraning na station kan BFP and magmobilize naman nin tubig sa Legazpi. Okay, maraming na haponon po kay Tita Daphne Garcia. Buksan ang pinto, sayaw ng mga tao'y biglang nahinto. Buhok mo'y puji. Ano lamang tabi dyan sa indong pangudtuhan. Ako nagaanap naman ki Mirindalan. Sabi ni 8446, good PM. Totoo po ba na ECQ ang Bilog Albino? Arin daw po, dako na ang COVID salbay lalo na sa Legazpi. Ara mo po tabi, naging rekomendasyon and pinag-extend kan gobyerno provincial kan Albay sa paagi kan executive order ni Governor Al Francis Becerra ang MECQ. Bako po ay MECQ. GCQ pala, General Community Quarantine. Bilog na probinsya kan Albay apera sa Jovellar and Rapo-Rapo. And hanggang sa June 30 po ini, dumanta maaraman ko na after kan June 30, base naman sa report kan DOH, kung ano magiging rekomendasyon ninda ko na magpapadagos pa ining ECQ o magiging panibago na quarantine classification digdi sa probinsya kan Albay. Pero dahil katang pararadit kan kung ang importante magsunod ng gad sa minimum health protocol. Pag una ko may nag-text, ito pala, tig-remind na ako ang Food Panda. Okay, nanay si Food Panda daw.
Oy, salamat sa 30 na nagiling mo na pagkaudto. Oy, padagos tabi ka mo magantabay sa gabus na programa kan DZGB po on sign on to sign off. And continue to share our FB lives. Tama Sir Arvin ang English ko. Tama Sir Arvin. Makatakot mo sa laligdi mag-English ta bata may ano ka laligdi. May English major. Ay, ang nakaibanan ko sa Lalo Technical, Kuya Jun Napoles, sa IT, Richard Astor, and Sir Adin Laad, sa kumuyang IT. Ako po ang sinong nakaibanan muna na pagkauto. Ako po ang kagandahan ng South. Angel Mustada po. Bye-bye.